Ningkan 150 angdeng Mahatma Gandhi pirthe kahajir arni apharman Diphu Government College pen Gandhiji aputhak lam thama kachepate kebijir arni kehot. Japralangso jutang aklam along KSS Nihang Dhansiri Havar Amei lapen Tuikam Amei atum angbong mei kangni. Dillai pen bangkethom atum Guwahati Khanapara along kapadopon SBI Green Marathon kachepate along nong-e chepalongdun. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Detpi aphusar Mahatma Gandhi pirthe kahachir arni along pachetonsi Diphu Government College pen Phre-isi arni Diphu Government College Rangsina Auditorium Hall along lam thama kachepate doji pusi KAT News along birta pali. Phre-hini arni ke det aphusar Mahatma Gandhi pirthe kahachir arni lo. Ningkan 150 pirthe kahachir arni lo. Diphu Government College pen det aphusar amahang kethek arni isi amo kebidunji aphan Bharat Swadhin kapalong along Gandhi akehai arpu aputhak lam thama kachepate doji. Laso lam thama Phre-isi arni si padoji. Lam thama kachepate kehai atum aphan Phre-hini arni Mahatma Gandhi pirthe kahachir arni si nong-e pajirponji pusi Diphu Government College pen birta pachetak. Japralangso jutang asai hem along Chiti niphai 29 arni adap porphai 9 apor malom pen Tuikam Amei lapen Nihang Dhansiri KSS Havar Amei atum angbong chetongsi mei kapadopon abirta pherangke pen birta pali. Ramesh Singnar pen kachephai-empupon amei along mei kepha alamthe klardak pen Kangbura Ingti pensi pachinipon. Mei along ardi kepidun atum 27 angdeng ZKYF Tuikam Amei achunbang Hanuram Singnar lapen meiphu Riso Singnar pen chenglok kethe keding atum chetongdun. 27 angdeng ZKYF katalonponji aphan mesen mate ardi doklong pen kapachun pame thekji aphan Tuikam Amei asan chom atum chetongdun pen kenangsot kenangsot keklem kedamponji aphan lamthe chepaklangdun rinti. Lapen kenangsotsot ason amung kiri karlan nangji alamthe ta klardak pen meiphu lapen chunbang atum angno chepaklangdun. Nihang Dhansiri KSS Zonal Committee kaparlo along KSS aro 13 atum non kevangji Phre chiklo niphai 4 arni pen niphai 7 arni an Japralangso jutang aklam along chepatedunji. Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society chelang pen Phaikuni 22 arni pen Diphu Taralangso jutang aklam along Karbi akhei ameipi mate chongmeipi kapadoji aphan sikdang bom abirta nelitum hempi apherangke pen ladak birta pali. Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society atum patirpi pen Phaikuni 22 arni pen Phaikuni 24 arni an Diphu Taralangso jutang aklam along Karbi akhei ameipi mate chongmeipi padoji. Laso chongmeipi along Karbi Anglong pen anparta Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Barak Valley heihui pen bang 2000 dokai abangphu atum nangchetongdunji. Chongmeipi kapachunji aphan non hejong Bidesing Rongpi aphan meiphu lapen Kamsing Hanse aphan kongchunbang arpu peksi Tuikam Amei ta sengpon tanglo. Diphu Karbi Lammet Amei asai hem along Chiti 29 arni Karbi Lammet Amei ameiphu Suren Kramsa, Karbi Cultural Society akongchunbang Bidasing Rongpi lapen pherangke atum angbong kachingki kachethan ahutsi laso alam pachetakpon. Lasi labangke itum akaprek nangtum matha nangne, ki nangtum keningje ne kachethang nangji abang lahenlo. Lake Rengbonghom Recho akai ahut kapinchong tekang Karbi atum achongmeipi, Karbi atum ke kethenei amei lo. Karbi Recho atum si klem nangji apotlo seta Karbi Recho atum ta kethekthe pule pudam kali, ki-un-e pule pudam kali, tam ke akai pen nanglo, amatsi netum ove kimi abangsi bang nangchekilo. Lasi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society abangsi nangchekilo. Si Karbi Cultural Society lapen Karbi Lammet Amei atum patirpi ponsi kedo-an Karbi akhei ampang aso, dak KSA pen chenglok ko-an akhei kedo atum an chingrumsi labangso amei abangke papon. Non kevangji November chiklo 22, 23, 24 Taralangso alongsi dopo. Si laso along jasemet pet abangke Karbi akhei atum akesung aputhaksi chingvai ponji. Karbi atum pilo akesung. Konat kedo a-Karbi kopi akesung lo konat. Lapen kosonlo kecherap ponji. Karbi Anglong kedo a-Karbi akesung. Angtan kedo a-Karbi atum kopilo nangkeklem nangpo. Angtan kedo a-Karbi atum akesung ahut Karbi Anglong kedo a-Karbi atum kopilo kamathadun nangji. O lahai kadokave alamthe aputhaksi kachingvai papet ponji. Kedo kechekak kachehelo, kedo kedam kachehelo, along kaprek kaprek adim kedo pen ajoine. Amatsi alam kechethekthe atum ta dolo. Methang kechengthang ape ari ingdeng sumpot ta kachechinine lapuson ta dolo. Lapuson a-Karbi atum dolo non ke, lapuson chingrumbom, chingrumbom pen amatsi penang an ke kachingrum aning hang ringkilo. Pen laso kapachingrum pen ale abang ke lahai henlo. Ke penang an atum ke bang akhei akur along kedunji atumsi ke-ong lapusonsi dolo. Kaprek kaprek along kedo atum ke. Si la halabangso atum an ta non abang ke chechinilo. Netum Karbi atum ta ne methang alam do. Netum Karbi atum ta netum pindeng sumpot do. Netum lahai pindeng sumpot si netum ta endunpo. Pen netum alam aki ateng pensi netum ta charlidunpo. Lapuson ansi vang. Lasi netum laso achongmeipi kedo nangkok ke lason henlo. Chongmei along Karbi dihin chokam aputhak kachingvai aklong paleji pu alam do. Rat chari kapenan ke cho-en aphan ma kali. Seta dak abang ke Karbi atum, Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong pen aparata ahom angkang kaprek kaprek alongri along dak kavoleng dun do, lapen aparata ahom pen chedailo, laso a-state along ta Karbi atum do. Lasi la-an a-Karbi atum aphan kedo kechepalongka ajoine itum theklonglo, itum la chokam ahin punon, mate lam ahin punon, itum lapen jutang ahin punon, mate hamphang ahin pusitame asapso kacheprek dokok tahai lo mene. Lasi lahai ahormu pavedetji aphan, kosonsi Karbi atum isivet rut thai ma, kosonsi alam ke isivetji ma, kosonsi ajutang jupat isivet rut thaiji ma. Jo halaso aputhak kachingvai nang pusi laso achongmeipi ke padoji. Lasi laso achongmeipi ke ningkan 1500, ningkan esam do-etlo. Lapen laso aphrang itum chinilo, pene Rengbonghom akai ahut ta padolo pusi chinilo. Lasi adunthu abang ke 2015 aningkan padolo, lapen pining abang ke laso samthom angdengpo. Lasi majok ta mathadun nangne, lake rat chari ale aphan ke-enji aphan kali, lake Karbi akhei isivet kepangrumji aphan, Karbi ajutang jubat alam ke isivet kepado thaiji mene pusi matha aphansi laso achongmeipi kepadoji. Non malomso apor aphan birta mong tongpai senang. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-en dun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetongdun pen varsai keme cho-endun-ik senang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical Akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Cloret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Cloret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Dillai pen bangkethom atum Guwahati Khanapara pen Ganeshguri an kilometer 10 an SBI Green Marathon along kachepatedun abirta Chiti niphai 29 arni birta pale. Marathon along kachepatedun atum amen lake D Semingti, Sarim Timung lapen Susen Lekthe atum henlo. Alanglitum aphan chihut chiput ahut nangkachethan ateng ke netum marathon kachepate kaprek alongli bi sitame chepatedunbom lapen non lapuson kachepatedun phongphli phobak dopo. Nelitum methang ninghangpik apotsi chepatedunbomlo lapen anparta mena okpran kemeji aphan pusi ningje rinti. Alanglitum pen bangso kachepate along chepa-undunsi medal lapen trophy kachepalongdun abirta ripdunlong. Adap birta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.